Hey, ¿qué más pues? Excelente, excelente día. El día de hoy vamos a tener la oportunidad de observar cómo analizar o revisar una boba que esté presentando fallos en nuestro computador. Sea que nuestro computador se apague reiteradamente, que se nos presente la pantalla azul de la muerte o que incluso prenda, nosotros veamos las lucecitas prendidas de la torre, pero que no nos da imagen. De igual manera, estos métodos sirven para descartar los posibles fallos de nuestro ordenador. Pues bueno muchachos, como les comentaba, uno de los principales fallos de esta board era que hacía que el computador, la torre del computador de estos de escritorio, ya con demasiados años, demasiado uso, incluso lo dejaron de usar mucho tiempo, muchos meses, varios meses, entonces por eso también hizo que el computador cuando lo volvieron a usar, se recalentara. Entonces, este computador lo que hacía era, él prendía normal, a veces llegaba hasta el escritorio, incluso cuando llegaba al escritorio dejaba trabajar un ratico y daba el pantallazo azul de la muerte y se reiniciaba solo, incluso hay veces se bloqueaba la pantalla, se friseaba, pero analizando, descartando todo, pudimos encontrar varios fallos. Al igual que en la OAR, lo que les voy a mostrar, resulta que en la fuente de poder también sucedía lo mismo. La fuente de poder tenía unos capacitores inflados. ¿Cuáles son los capacitores? Son estos que pueden ver acá. Como los pueden ver, en este momento les hago el acercamiento, están inflados. Deben estar siempre planitos, pero en este caso tenemos varios inflados. Uno, 2, 3, 4. Y por este lado también pude notar que está empezando. Tiene una leve protuberancia, lo que hace que estos capacitores se inflen es la sobrecarga de energía o también el dejar de usar el equipo por mucho tiempo. Entonces lo que hace es que como estos capacitores o condensadores tienen un ácido por dentro, al sobrecalentar, recalentarse la placa o ellos mismos, que son los que se encargan de regular el voltaje que viene desde la fuente de poder hasta la board y repartirla adecuadamente por cada uno de sus sectores, hace que presente múltiples fallos, incluso corto, sobrecalentamiento. Entonces al ácido sobrecalentarse se evapora, dejando muestras por acá de ácido corroído y ya entonces esto quedan fallando, entonces eso hace que cause múltiples daños. El computador se apaga como defensa propia, entonces como el procesador todavía estaba en buen estado, que el procesador es este, el procesador es este que pueden ver por acá, que se encuentra, que es muy delicado poner, muy delicado por los múltiples pines, hay que tener mucho cuidado. Este está bueno, entonces cuando el computador está en uso y él se apaga es porque trata de proteger el procesador que es el que debemos tener demasiado cuidado de no ir a torcerle uno de esos pines cuando intentemos volverlo a ingresar a esta parte. Entonces el computador se apaga como defensa para que no se vaya a quemar y vaya a ocasionar múltiples daños, sea a otra unidad de disco duro o una de las partes que estén anexas a este computador y que a la larga pueda ocasionar un daño masivo, un corto masivo y que le afecte por completo todas las piezas. Entonces es un fallo que debemos detectar a tiempo, no dejar, no descuidarnos con este fallo porque bueno, si bien estos capacitores se pueden cambiar, como les mencionaba que este ya tiene una pequeña protuberancia, sintiéndose, notándose, porque deben estar totalmente planos como estos de acá, que están planos, se puede notar ahora mismo la diferencia. Entonces estos están inflados, como resaltan. Entonces se pueden cambiar, pero es algo que es riesgoso por lo que no sería garantizable. No sería garantizable, pienso yo, prefiero ser honesto. No sería garantizable porque sería así esta board, como les digo, tiene más de 15, 10 años, incluso más de tiempo de uso. Entonces es una cosa que a la larga es, es algo pues que no vale la pena uno quitarle esto para reemplazarlo, porque puede ser algo que le vuelva a fallar
Y como le digo, no vale la pena la inversión. En caso de eso, se compraría otro. Si es el modo o si ya usted desea correr el riesgo, también se le puede cambiar. Pero como le digo, esto es una falla que no puede detectar, sea en una board de estas de computadores de escritorio o en la board de un computador, sea de laptop o una notebook o portátil. Recuerden que todos trabajan con la motherboard, la tarjeta madre, que es donde va el procesador, las memorias y demás conexiones, sean los PC en la tarjeta PCI Express o los PCI normales. La pila, que es la pila la encargada de regular toda la información que se guarda en la board cuando el computador está desconectado a la energía, que es una pila recurrente parecida a la de un reloj, pero un poquito más grande. Bueno, entonces de igual manera lo pueden, como les decía, lo pueden revisar. Si un portátil tiende mucho a fallar eso, que usted diga antes de descartar si es un cable, el cable, la batería o algo, sería bueno chequear a ojo, tener mucho cuidado con unos guantes y desea tocar para no ir a hacer corto en la placa con la corriente estática de nosotros, que todos como personas manejamos una corriente, una energía, y eso se puede hacer corto con una de las piezas. Por eso hay que tener en cuenta no hacer contacto durante mucho tiempo con una de las piezas y tener los cuidados adecuados. Entonces, como haciendo un resumen, deducimos que esta placa quedaría obsoleta porque, como les digo, si así se pudiera cambiar estos condensadores o capacitores, no podemos saber cuáles de los otros tendrían también un fallo y que nos esté notando en este momento y que a la larga nos vaya a arrojar. Entonces sería algo que tendríamos que estar constantemente cambiando y para evitar eso, que se vuelva tan monótono y a la larga tan derrochante, tan derrochador, pues pienso yo, porque sería, como les digo, sería algo innecesario cambiar esto. Preferiblemente se cambiaría la board, una board que sea compatible con el procesador. Recordemos que hay procesadores que no son compatibles con todas las board y por eso también debemos tener una buena asesoría. Listo, hasta la próxima.